Inadal tayo manipod iti July 25 ingana no umay nga Sabado, August 1, 2025. Ket buklen na kabsat iti Kapitulo 11 ingana iti 12, the whole two chapters of Exodus. Tati adadalin tayo kabsat, kada ito nga quarter, isu iti libro iti Exodus. Ket agyaman agsipod ta, ni Apo Diyos ket naayat launay. Ni Apo Diyos ket saan na tayo nga binaybayan. Ni Apo Diyos ket idaldalan na tayo, tapno digijay nga inararamid na iti ili na nga Israel. Idi panawen iti Exodus. Makita tayo kakabsat nga aramiden na kada tayo itata. Ket ingana nga saan tayo nga makasangpet, idjay na ikari adaga nga papanan tayo, iti nailangitan a Kanaan. Digijay nga nararamid ni Apo Diyos, isu kakabsat, iti agbalin nga baton lagip tayo, tapno agtalek tayo kenkwana, nga saan na nga baybayan, iti agdama nga panagdaldalyasat tayo, iti na espirituan apan nagnatayo. Isung agyaman tayo kakabsat. Digijay imununan aleksyon tayo. Iturong na nga ni Apo Diyos ket isuna iti nakaigem. He is in control. Nga no agtalek tayo kenkwa nakakabsat. Awan iti pagbutngan tayo. Sakbay tayo nga unagan, dahito'y aleksyon tayo. Maminsan pa'y agyaman kami kakabsat. Nang nangruna agyaman tayo akas may sa aklase. Kani Apo Diyos, tainted namanen dahito'y agundaway kada tayo, tapno agkakadwa tayo. Ket agyaman kami met, kada kayo kakabsat. Agsipod ta, da kayo dagiti instrumento nga usarin ni Apo Diyos. Tapno daytoy nga panaginadal tayo. Ket mabalin met nga itedyo kadagiti gagayemyo, dagiti kaklasyo, iti Sabbath school. Tapno no mabindisyonan kayo, akas ti pan nakabindisyon mi kakabsat kada ito lesson. Ket agbalin met nga da kayo iti bindisyonan ni Apo Diyos. Isong agkararag tayo kakabsat. Naindaklan nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Ama, Diyos aman nakabalin, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob. Umay kami o Diyos tapno daytoy nga leksyon, nga inso iti adalan mi, may panggap kadagiti inaramid mo, kadagiti anak mo, idi panawen ni Moses. Dawatin mi o Diyos, nga may yasidag kami nga agtaleken ka. Nga sikat ti Diyos nga makaamam mo, digiti unoy, digiti dadagsen mi, tapno da kami met o Diyos, ket umay nga agtaleken ka. Dawaten mi nga ti Santong Espiritu iti mangidalan kada kami, itinagan na po Mesos. Amen. Lesson number 5. Iti title na kakabsat, Paskwa, the Passover. Ket ti paset nga mayulo ket masarakan iti Exodo 12, versikulo 26 ken 27, na isurat, ket basaen tayo. Ket maaramid to anu kunaen danto dagiti annakyo kada kayo. Anya iti kay papananday toy nga anungen. Kunaen yun to isu ti daton ti Paskwa ni Jehova. Alimabas kadagiti balbalay dagiti anak ti Israel sa di Ehipto. Idi dinusa na ti Ehipsyos, ket insalakan na digiti balbalay mi, ket dagiti tattao nagtamed da, ket nagdaydayaw da.
Adda tayon kakabsat iti maikasangapulo nga didigra. Anya daytoy. Dayjay maikasyam kakabsat ket isu dayjay panagsipnget, darkness. Inted ni Apo Diyos ken ni Paraon iti dakkel agundaway tapno mabigbig na kuma nga ti Diyos iti man nakabalin amin. Dagidjay jujusen da, awan iti maaramid da kadayjay a Diyos nga nangibaon ken ni Moses ken ni Aaron. Naadal tayo idinapan alawas kakabsat, dagiti imuna asyam asaplit. Uray pay idi nga apanen ni Moses ken ni Aaron, ijay palasyo ket inpakita da dayjay pagilasinan nga inbaon ni Apo Dios isuda. Dayjay sarukod ni Moses, idi nga inibatan kakabsat ni Aaron lagbalin nga ulag. Inayaban di Paraon digijay nga magicians na nangaramid damit, naladamit digij sarukod da in kabil damit iji sangwanan ni Paraon, nagbalinda mga ulag. Tapay. Akas di naadal tayo iji korona kakabsat ni Paraon. Adda dayjay ulo iti maysa nga ulag, kobra. Iti kahit da nga ibaga, nga no adday iti kumontra, iti pagayatan, dayjay ari. Dayjay Diyos da, nga iladawan dayjay nga kobra. Ipugsuna dayjay nga kunatayon sabidong the venom, the poison, tapno sino man akumontra ket matay. Mabuyan ni Paraon kakabsat, nga dagijay nga ulag, nga naggapu ka dagijay nga basbaston, wano sa rukod dagiti magisan na, ket inalunon dayjay nga ulag nga naggapu iji sa rukod ni Moses. Naandal tayo nga manipod iji umuna nga didigra ingana iji mikasyam a didigra. Ni Apo Diyos inbagana ken ni Paraon dagita jujusem awan iti mabalinda handa ka nga may salakan. Dayjay dara nga manipod iti danom iti Nile, inpakita da nga dayjay Diyos dayjay Nile awan. Ingga kakabsat nakadanon ijay kapapatgan, kadadakkelan nga judyosen iti Ehipsyos, San God Ra. Naadal tayo nga dayjay mikasyam ket nagsipnget. Dayjay panagsipnget na kakabsat, talo nga aldaw. Anya iti kahit ng ibaga. It was a real warning ken ni Paraon. Nga dayjay nga Diyos na, gramanen kadigijay walupay, nga imununa nga Diyos, nga isuti tinarget ni Apo Diyos, nga impakita ken ni Paraon, nga awan iti pannakabalinda. Ni Paraon, pinatangken na lata iti tel-tel na. Umayen, dayjay maikasangapulo asaplit. In the Bible, kakabsat, 10 is a symbol of fullness or completeness. Sangapulo nga bilin. Full. Sakbay kakabsat nga ited ni Apo Diyos dayjay maikasangapulo nga didigra.
Napan ni Moses, inududan na, he pleaded kini Pharaoh. Ket kunana kakabsat iti Biblia nga idi nga pinatangken ni Paraon ti puso ken tel na pimanaw ni Moses nga naka pungto. He was very angry. Apay nga ni Moses nagpungto. Ammo ni Moses kakabsat no kasano iti kadagsen kagrabe na dayjay sumaruno apungtot iti Diyos dayjay may kasangapulo nga saplit. Laglagi pun tayo. God gradually warned Pharaoh of the seriousness of the last plague dayjay may kasangapulo asaplit. Kinatungtong ni Apo Diyos ni Moses. Isuday jay panangaramid ni Apo Diyos iti Pesak, di Passover, ti Paskwa. Kastoy ti instruction ni Apo Diyos. Iti tunggal pamilya, mangisagana iti maysa a karnero. Awan titulaw na. Tadayjay a karnero, irepresentaran na ni Apo Jesus, the Lamb of God. Ket masapul adayjay a karnero, ket mangurungor, mapapatay. Ti aramiden da kakabsat, mangalada iti maysa nga pagtayaan ket tayaan da dayjay dara dayjay kordero. Ket dayjay dara dayjay nga kordero. Apan dayjay nga ama ije bautek iti arwangan, the main door iti balayda. Ikabil na, arig na ipintur na dayjay adara, ije bautek at the doorpost. Apay, dayjay nga pamilya nga itakderan di ama, they acknowledge that God and all His teachings kayat da nga pagbiagan. Iti bagadawen Apo mamati kami. Idi nga ikabil da dayjay adara, ije puso da ibagada, wen Apo mamati kami iti anyaman nga ibagam. It is their belief. Tayin baga ni Apo Diyos, dayjay arabii, umayto ti anghel ni patay. Ket intun no makita na dayjay dara ije bautek iti arwangan. Dayjay ang anghel ti patay. Labsan nanto dayjay nga pagtaengan dagiti anak ni Apo Diyos. Iti kapaypayswanan na. The Passover was a celebration of freedom. Ulitek kakabsat. Ti Paskwa isu iti panagcelebrarda iti panakawaya-wayada. Imay iti rabii. Aminen nga pamilya iti Israel addan da jabilin masapul anak kasagana kayong. Tain kari ni Apo Diyos nga intunubigat ket matungpal dayjay panakawaya-wayayo agsagana kayo. Sumrek tayo iti maysa nga balay kakabsat, pagtaengan iti maysa nga Israelite. Makita tayo nga maamin niya, maamin nga
Mabalinda nga itugot agamang da nakasaganan. Manipod iti gamit gamang iti kaubingan ingana iti kataengan nakasagana. Dagijay adingwanda nakasaganan. Amin ket nakasaganan nang nangruna jay puso da nakasaganan ang mawayawayaan. Kabayatan kakabsat nga mangmanganda. Umayen day anghel ni patay. Nakita di anghel day dara. Akas di inbaga ni Apo Diyos. Linabsan di anghel dagijay nga pagtaengan dagiti Israel. Amin ket agragrag sakda. Amin ket nasalak ni banda. Amin ket umayen je pannakawaya-wayada. Ngem dayjay nga rabii, dagiti Israelitas mangegda. Iti laaw, iti panagdungaw, panagsangit, dagiti Ehipsyos kadagiti pagtaanganda. Tapay, dagiti inaunang anak ti amin nga Ehipsyos. Ket simrek iti anghel ni patay, ket pinatay da dagitoy nga anak. Agraman ti anak ni Paraon. Kitaan tayo kapsat. Sublin tayo man dahil pasit amayulong. Tibilin ni Apo Diyos ket kunana, ket maaramid to, ano kunaan danto, dagiti anak yu kada kayo. Anya itik ay papanan, dagitoy nga ano ngayon. Kunain yun to, isu iti datun ti Paskwa ni Hioba. Alimabas dagiti babalay, dagiti anak ti Israel sa di Ehipsyo. Idi adinusa na dagiti Ehipsyos, ket insalakan na dagiti babalay mi. Dua a grupo. Ti anak ti Israel, insalakan ni Hioba, iji uneg ti balayda. Mikadwa nga grupo, dagiti Ehipsyos, dinusa ni Hioba, iti uneg ti balayda. Iti balay ti Israel, adda iti panagdaydayaw. Iti balay iti Ehipsyos, adda iti panagdungdungaw. Maaramid to. Ako naan dagiti anak yu kada kayo. Anya iti kaipapanan na daytoy. Imay dayjay kordero iti Diyos ni Apo Jesus. Idin nga aglipas kakabsat iti ministry na tamatungpalan dayjay apanangibaon ti Ama ken kuana nga iyeg na dayjay pannakawaya-waya dagiti anak na manipod iti pannakaadipen iti basol. Akas di pannakaadipen ti Israel iti Ehipsyo. Di pannakaadipen iti anak ni Apo Diyos iti basol. Isumet kakabsat dayjay arig na dayjay nangeg ni Hioba ket kunana ken ni Moses, nakita iti panagrigat nangeg ko dagiti asog dagiti anak ko iti pannakaadipen da iti Ehipsyos. Kabsat ko,
Gaputa datayo pailaeng agbibiyag iti na idagaan a panagbiag. Umay dayjay panagrigat, umay dayjay panagsaibek, umay dayjay panaglasat tayo kadagiti rigrigat. Malagip ko launay. Kadigiti naglabas nga tawtawen idi panawen iti pandemic. Nairaman tayo kakabsat. Adu dagiti anak ni Apo Dios anatay gapu iti COVID-19. Aday ti may gagayem ko nga mestro ijay Pasay Adventist Academy. Pagamon lang ngayon na amuak natay. Ada digiti trabahador pagamon lang ngayon na amuak natay. Aday ti may nga panglakayan iti iglesia tayo dito Tarlac. Namuak pagamon lang natay. Adamit dagiti kakabsat tayo. Nga dat-datlag nga ni Apo Diyos dayjay hihiyoba nga manakabalin amin insalbar na isuda manipod tingingit disipnget ni patay. May isang rabi natal na dito balay sang kabima makarwar gaput ta COVID nga ron. Pagamulang nga aday iti ayab, naguni da ito cellphone ko. Idi kita ni Jemima Peace, anak ni Brother Jerry ni Sister Gemma Concepcion, ija iglesia tayo aritaw. I know it's serious. Nagayab ni Jemima ket kuna na pastor, ni Papa ken ni Mama, dada dito yung hospital. Dila mabalin ko na nauray no, awang ka dito'y ayanda itata. Please anoint them. They are very serious. They are ready to go. Kung nakin Jemima, saan ako na? Itaramidin tabalasang coconut, let us wrestle with God. Let us pray to God. The God of the Passover. No isuti pagayatan na kunak, isalakan na, isalbar na ni papang mo ken ni mamang mo. Instead of anointing them, we had a prayer. Adak dito ibalay. Adda ni Jemima Jabayumbong kadwana ni Brother Jerry ken ni Sister Gemma. And we prayed. I use the name of God. Ket kunana ni Apo Diyos siyak ni Jehovah nga mangagas kada kayo. Nakipagpakaasi kami. Numampay nakipagpakaasi kami kunak, Apo, saan nga iti dawat mi, saan nga iti pagayatan mi iti masurot, no di ket di iti pagayatan. Apo, aramidem ti pagayatam, apakaidaydayawan iti napateg ken man nakabalin amin anagan mo. After our prayer, I requested Jemima to update me of the development of Brother Jerry and Sister Gemma. Almost every day, that text na. Katagyaman nakakabsat, saan pa'y anabayag? Inayaban na kami ni Sister Gemma, kini Brother Jerry, manen iglesia ijaritaw. On the first Sabbath kadaytoy nga quarter, adda kami di jay. Nukit kitaek di gitoy nga kasawa. Malagip ko kakabsat, dayjay inaramid ni Apo Diyos kadaytoy nga Passover. Sinalakniban na
dagijay nga anak na. Idin nga imahin niya po Jesus. Idi nga sakbay na nga ited dayjay abagina. Nga ited dayjay adara na. Sakbay nga isuna ket maidaton nga agpaay kanyak ken kanyam tapno dagiti basbasol tayo ket mapakawan ken maugasan. Adda dayjay maysa asilid i Jerusalem. Idi manganganda in surat ni Matthew. Iti Matthew 26:26 to 28. Naisurat ket basaen tayo. Ket idi mangmanganda. Ni Jesus nangalay ti maysa tinapay ket binindisyonan na. Ket pinisi na ket inted na kadigitadalan ket kinunana. Alaen nyo kanenyo daytoy isu ti bagi. Ket nangalay ti maysa kupa ket nagyaman ket isu inted na kadakwada akong kunana. Uminom kayo amin iti daytoy. Tadaytoy isu ti darak iti baro a tulag. Isu ang naibuyat gapu iti adu ang maipaay iti panakaikat dagiti basol. Kitain tayo kabsat. The transition. Manipod iti Passover, Paskwa. Ni Jesus idi nga imay, sakbay nga idaton na iti bagina. Sakbay nga ited na iti biyag na. The Lord established the Lord's Supper. Tapno matungpal kakabsat, dayjay ka ipapanan iti Paskwa. Dagijay nga emblems nga inusar dagiti Israelitas itududa ni Apo Jesus. Dayjay unleavened bread, dayjay dara, itududa ni Apo Jesus. Agsipod ta dayjay nga pamatida, ket isun iti natungpal ken ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus, umaynan ket binaliwanan dayjay a Paskwa, the Lord's Supper, inaramid nan nga isu iti Santa Cena. Isu nga ibaga tayo, aramidin tayo amasansan. How often? Adda digiti churches aramidin da quarterly. Adda digiti churches aramidin da mamindua iti makatawen. Adda iti churches aramidin da iti maysa iti may tunggal tawen. Ngem iti kasasayaatan aramidin tayo amasansan. Taapay, akas dayjay balakad ni Apo Dios. Anya iti kaipapanan ditoy nga anungen. Intun no sumango tayo iti lamisaan ni Apo Dios. Adadjay, dayjay tinapay, adadjay, dayjay ubas. Dagijay nga anungen. Ipakita da no anyan ti inaramid ni Apo Dios idi ija Ehipsyo. At tinungpal ni Apo Jesus idi imay nga inted na iti bagina. Dagijay nga anungen, inted na met kada tayo. Iti panakawaya-waya no iti Paskwa gave the deliverance to Israel. The Lord's Supper gives the deliverance kanyam ken kanya manipod iti panakaadipen iti basol. Ti Paskwa. Iti lesson tayo kakabsat. Ket ituduna dayjay inaramid ni Apo Dios idi.
Dayjay in naramid ni Apo Jesus, ituduna iti aramiden ni Apo Jesus iti masakbayan. At dati karina ni Apo Jesus. Iti Matthew 26, versikulo 29, na isurat ket basaen tayo. Takunak kada kayo, tika katungtong na digiti adalan. Amanipod ita jaktun uminumen ito'y bunga iti ubas. Agingga iti aldaw, iti pannakiinom ko kada kayo, iti baro iti pagarian ni Ama. Dayjay inbaga ni Apo Jesus kadigiti adalan. Inbaga namet, ibagbaga namet, kanyam ken kanyam. There is a great promise. Ijay Paskwa. There is a great promise. Ijay Santa Cena. Ijay Paskwa, isuti pannakawaya-waya, iti Israel, manipod iti pannakaadipenda, ijay Ehipsyo, ket mapandan ijay Kanaan. Iti Santa Cena, the Lord's Supper, isumet iti pannakawaya-wayam, pannakawaya-waya tayo amin, manipod iti pannakaadipen iti basol, nga agturong tayo, iti nailangitan a Kanaan. Kabsat ko, daytoy nga leksyon gives us hope. Daytoy nga leksyon, itid na kadatayo dayjay panagtalag. A lesson of trust. Kas dayjay naramid digiti Israel, idin anang ngagda, dagiti tattao nagtamedda, ket nagdaydayaw da. Kabayatan nga dadalin tayo daytoy. Kayat ko iti agtamed, iti sangwanan ni Apo Diyos. Kayat ko nga daydayawan ni Apo Diyos. Tapay, intid na iti Paskwa. Dahil nga Paskwa, intuduna ni Apo Jesus. Ket ni Apo Jesus si aayat. Intid na dahil bagina. Kunana, kaninyo dahito nga tinapay, isuti bagik. Intid na dahil dara na. Kinunana, uminom kayo manipod ka dahito nga kopa, isu iti darak. Every time that we celebrate the Lord's Supper, I think of God's great deliverance. Kadagdi anak na iti Israel. Kayat kumet nga bigbigan, dayjay waya-waya, nga inted na kanyam ken kanya. Gapu kadayjay dara ni Apo Jesus. Amuyo, dayti kinalaing digiti Pilipino. Dadadalin tayo Passover. Dayjay Passover, isu kakabsat, iti dayjay kuna tayo nga safety, pannakaisalakan, iti Israel, manipod kadayjay nga anghel ni patay. Passover. Ti Pilipino, naglaing. Mga ramid da itirangtay, naganan da overpass. Aring nakakabsat, nakapagpagas dagiti pataray dagiti lugan. Adda dayjay ikabil iti DPWH iti highway nga maysa nga struktura. Iti nga to pagnaan dagiti tattao. Anya na gana overpass. Sino man nga umuli, magna iti overpass bumaba, nga bumalaso iti kalsada, he is safe. Ulit, he is safe. Manipod ka da disgrasya,
nga madungpar, maatalan, dagiti napapaggas alugan. Jesus is the Passover. Jesus is our overpass. Nangisalakan kanyam, nangisalakan met kanya. Gumlaglagi pun tayo. Let us look forward. Soon and very soon. Dayjeng aldaw, itidton ti Ama. Nga sikaken iti siya. At datay tun kadwa digiti amin ang maisalakan, digiti umariwak-wak nga saan nga may bilang. Dagiti sa santos nga adaan iti pamati ni Jesus ken sinalimutmutanda digiti bilbilin iti Dios. Maurnong danto iti pagarian iti Dios. And I would like to imagine ni Apo Jesus itag-ay nanto dayjay ako pa. Ket kunana malagipyo. Daytoy iti darak. Uminom kayo, tan naisalakan kayo, at da kayon iti pagarian ti Ama. Lagipin tayo, dayjay Paskwa. Naisalakan dagiti anak ni Apo Dios. Dagiti Ehipsyos na dusada natay dagiti ino na nga anak da. Lagipin tayo iti Paskwa. Dagiti anak ni Apo Dios agragrag sakda ta senalakniban ni Apo Dios isuda. Dagiti Ehipsyos agdungdung awda. Lagipin tayo iti Paskwa. Ituduna ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus itinangisalakan kadatayo. Isunganod adalag kakabsat iti Exodus. Makitang it is a story about grace. It is a story about God's salvation iti Israel. Mairaman ka, mairamanak. Mabindisyonan ka, mabindisyonanak. Agyaman tayo, dati Diyos man nakabalin amin. Ket daytoy aman nakabalin amin a Diyos. Isumot laeng iti Diyos ayat. Kayat na nga isalakan na ka. Kayat na isalakan na tayo. Kas giti inaramid digiti Israel. Iti aramiden tayo kakabsat. Agtamet tayo. Ket agdaydayaw tayo kini Apo Diyos. Agkararag tayo. Amagyaman kami iti dayto nga leksyon. May panggap iti may kasangapulong saplit nga inted mo iti Ehipsyo. Agyaman kami iti panagpamati digiti anak mo iti nga Israel. Iti alagaden nga imbagam kadakwada. Dagiti instructions o Diyos nga imbagam. Tinungpalda. Gapu ta binigbigda nga sika iti man nakabalin nga Diyos. Ket namati da ken ka. Sursuruan na kami o Diyos nga agtalekmet ken ka. Ket tungpalen mi met dagiti kayat mo nga ipaaramid kada kami. Amagyaman kami. Tani Apo Jesus isu iti kordero nga inted mo nga mangisalakan kada kami. Agyaman kami. Ta inaramid na dayjay maudi apan ang rabii. The Lord's Supper o Diyos. Tapno da kami nga agdama nga agbibiyag itata. Malagip mi di kinaimbag mo, kinaparabor mo. Agtamed kami, agdayaw kami iti sangwana. Gapu tay ayaten na kami Ama. Gapu kaday tang ayat mo Diyos. Dawatek man nga no adda digiti kakabsat mi
Nga day iti dadagsenda dati problema da itatapang nga asin. Anyaman dagita nga problema o Diyos. Sulbarem kadi. Itid mo di giti pagsayaatan da Ama. Gapu iti pagayatam. Tapno itinagan mo ket may daydayaw itinagtingan mi. Dawatek Ama, nga agbyag kuma ti Espiritu iti Paskwa iti panagbiag mi. Dawatek, nga dayjed dara ti anak mo, isu iti mangsalukob kada kami. Tapno maadang kami iti proteksyon ken pannakaisalakan. Agyaman kami Ama, itinagan nga po Jesus dinawat mi digitoy. Amen. Ken amen. Ang kasdedya kang kanain kong ibagbagapsat, I'm really very excited. At dati pelaeng iti lesson number 5. Into no umay nga lawas. Iti adalin tayo kakabsat. Paset iti leksyon tayo. Lesson number 6. Limasat da iti baybay analabaga. Crossing the Red Sea. Alain nyo di kiti quarterly yo. Adalin nyo. Ket into no may nga lawas. Akas iti klase tayo. We will give the summary of the Sabbath school lesson. Maminsan pa ay adati outline nga maited kakabsat. Dawatek nga i-share yo. Daytoy nga panaginadalyo tayo kadigiti gayem yo. Ket dawatek met nganuhang kay pay nga nakaka-subscribe. Pang-asi yo ag-subscribe kayo. Maminsan pa ay agyaman kami. Kas di ka na yun may nga ibagbaga. Ay ayaten na kayo ni Apo Diyos. Ay ayaten na kayo met. Imbag nga rabii tayo. Amin kakabsat.